Keďže, ľudia, ja aj brat Peťo ideme spraviť na mamu prank, no, že som vyhrala na Keno 10, no, tie peniaze. No a uvidíte to na konci. Majte sa. Hinko, daj, mamo, 30. Hin. 13. Hin. Wow. 62. Hin. Fú. 47. Yes. Mište. 59. Hin. A te avla kada, ta me khelďom. 80. Hin. Juj. Khelďom, hurá. Ale chapines, hoj me pre keci podiňom, he man kade vyhra hin 800 eura. Juj, moja, mište, takoj tajsa čhinav už a vyčinav leske. Vyčinav leske, khelďom pre športka. Maj, dik so jo. Tu čačis khelďan. Ha. A so, da so už to, so kames? No si kamangi. Oj, so, na, oj, avle mange športka kaj te les olovi. Tu čačis khelďan. O, savore čisli. Savore čisli, choďime akana dik, akana, ha, dikhavas, kontrolinavas cez internet. Akana dubo me garuvav, a tajsa džanava šeh. Na, skontrolinav, dikhav či tu čačis. Dole. Savore čisli, Peťu, savore. Užar akana. O telefonu si kamange? Nole. No dik. Dik hoj sa o čisla chuňom. Me na pačavas, ale ta phenavas, bo phenlas mange e bibi kaj te dav kala čisla. A diňom. Avda keci vyhra? 800 eura. 800 eura man. Ti bojinko, da? No. Me na pačav hoj khelďan. A na, ne. Me na pačav hoj khelďan. Oj, na, taj na pohabiš. Čim dik, es kontrolino pro internet, a na, de. De pale. Na khelďan. Peťu, a na, de, bo dikha so kerava, phagerav sa nokhe. Oj, keda so ta uža, ta tu diňa mange. Anarde. Anarde, bo dikha so kerava, nekada ke phagerava sa, ma tu džanes so me som, na. Anarde. More? Oda bavina tut kada, Peťu? Me na pačav hoj khelďan, vaš oda khelďom kada. Me som akana tira romňa te rozcirdel. Provokines man, a tu fulane ma začine. Joj. Peťu, da so da kada znaminel? Peťu, so da kada znaminel? So da kada znaminel? Peťu, špageti mužnarav tut. So da kada? Kaske tu kada kerďal? Oda mire love, akana me kar phalava. Juj, kaj ma kola mro, del te mara me tut. Na, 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 na murdarava les. Le murdarav tut. Mange na ker kada. Na murdarav les. Murdarav les, dik kada. Prank. Prank. Na pača. Prank, kada me mange podi. Prank. Suman kres.